Kontoŋ koolaa si naa kibaaroo sindi ali la miŋ ka bondi ali Star FM radio to 96.6. A keta radio buŋ ti miŋ fele looriŋ ali Serekunda, Kombo Silla Drive. Ali niŋ ali baadiŋmaalu Yusufa Daawo Baylo Bari, wo le be n buta kuwo kaŋ masiŋolu to. N baadiŋolu, kunto kibaaroolu fele. Kibaaroolu ye a yitandi ko, kabiriŋ Gambia duŋ wuluuta kutake, ɲiiɲoo miŋ keta de, a ɲoŋo maŋ siyaa. Dindiŋo miŋ siyo be sanji 8, i ko alifaa korondiŋo miŋ siyo be sanji 22, wo le ye a laaɲoo, ye a forcé kono, a naata sababu a la faa la. Ɲaato domandiŋ, n be a jiibee la anduŋ n be a kono yiriwandi la le baake duŋ fanaŋ. Dembo by Force, niŋ a la kiloo be a kaŋ, i ko a niŋ alifaalu benta nuŋ His Excellency President Adama Barrow la ofisoo to, i kacaata kuu la miŋ be dendiŋ ɲaatotaa niŋ yiriwaa la, diinoo la kambeŋo Gambia bankoo kaŋ. N be a jiibee la anduŋ n be a kono yiriwandi la le baake duŋ fanaŋ. Doo le fanaŋ beleta nuŋ Aluhar. Aluhar duŋ fanaŋ i ko i ye furee le je laariŋ de, i ko i ye a je laariŋ, bari moo maŋ a loŋ miŋ ye a faa. Ɲaato domandiŋ, ali be wo kibaaroo ɲiŋ soto la. UDP duŋ fanaŋ na ɲaatonkoolu minnu be Tallinding, i ye i la niikuyaa niŋ i la sunoo yitandi poliisoolu minnu be Tallinding aniŋ Bundung, i ka i la kuwolu ke ɲaamiŋ. Ɲaato domandiŋ, ali be wo kibaaroo duŋ fanaŋ soto la le. N baadiŋolu, niŋ miŋ lafita ka i munafa ɲiŋ kibaaroo la, ali n so domandiŋ niŋ n murunta naŋ, ŋa naa suboo niŋ kuloo bo ali ye ɲoo to. Subscribe to my channel, Banjul TV, for more news and every day. Ka bondi Sara Kamara ka taa fo Asan, aniŋ dookuulaalu minnu be Star FM jaŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi baake. Ŋa Sukutankoolu duŋ fanaŋ ŋa i tentu, ŋa i jayi. Saɲankoolu ŋa i tentu, ŋa i jayi. Aniŋ fanaŋ Bitankundankoolu ŋa i tentu, ŋa i jayi. Ŋa Star GSM fanaŋ i la ɲaatonkoo be mu Lamin Kaba ti, a niŋ a la moolu naata, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Aja Fatu Sow, alkaaloo Fara to, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Aljamdunkoolu, alifaalu be duwaa la, Alifatiya 7, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Alifaalu, ŋa ali tentu baake, ŋa ali jayi. YMPC, Motivator Gambia, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi. Moo wo moo ye a loŋ ko i futata i siŋo maabee la jee, m maŋ a ke kuu ti, ɲaa wo ɲaa moolu naata i futata jee, puru ka n kaŋo jamfandi, i ye jutoo bayi n kaŋ jee le, wo to ŋa i tentu, ŋa i jayi baake. N baadiŋolu, silaŋ saayiŋ ŋa ɲaa tiliŋ kibaaroolu la, ŋa duŋ kibaaroolu faŋo jaatoo kono. N be a foloo la niŋ miŋ na bii, wo keta kibaari ti miŋ be dendiŋ His Excellency President Adama Barrow a ye miŋ tomboŋ puru ka a yaamari diinoo la karoo la ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, i ko wo le duŋ fanaŋ niŋ alifaalu minnu bota Supreme Islamic Council, i siita i taabuloo bulu, i ko i kacaata kuu la miŋ be dendiŋ Hamadiya niŋ Tallinding fondinkeelu la kuwo la. Niŋ a la kiloo be a kaŋ, Hamadiya niŋ Tallinding fondinkeelu, i janjunta nuŋ de miŋ be dendiŋ baadee la kuwo la. I ko wo kuwo ɲiŋ de, kabiriŋ i futata State House i siita, i ye wo kuwo ɲiŋ ne kacaa. Dembo by Force, a ye ɲiŋ alifaalu, a ye i yaamari, aniŋ a ye i sasi duŋ fanaŋ puru i si a kata baadiŋyaa niŋ kanunteyaa miŋ be Tallinding niŋ Hamadiyaalu teema nuŋ, wo baadiŋyaa niŋ kanunteyaa wo duŋ si soto. A ye a yitandi ko de ɲiŋ Tallinding Hamadiyaalu aniŋ fondinkeelu minnu be Tallinding, a ko waatoo doo bi jee le, i ka waadiyoo soto ɲiŋ ɲoŋ kuu siifaa la. A ko duŋ a maŋ lafi wo ɲoŋ kuu siifaalu, wolu ye tenteŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. A kumakaŋo ɲiŋ duŋ faŋo ye semboo soto waati suruŋ koolaa, kabiriŋ Vice President miŋ be ofisoo ɲiŋ jiibee kaŋ jee, Fatoumata Jallow Tambajang, a ye alifaalu kili puru i si naa Alkuranul Karim miŋ nangamoo taata fo 1000. His Excellency President Adama Barrow wo le ye wo dii alifaalu ɲiŋ na puru i si a taa. A ko biriŋ i futata wo to loŋ Dembo by Force, a naata ɲiŋ yitandi la, doolu ka a fo a ye ko Dembo Bojang, a naata ka a yitandi alifaalu la puru i si a kata wo kuwo ɲiŋ ye a dimbaa dubee. A ko de, a kuwo ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ka tenteŋ Gambia bankoo kaŋ, a ko bayiri diinoo niŋ i ye a jiibee waatoo doo bi jee niŋ waaliyoo sotota, a ko a ka duu baake le de. A ko wo to duŋ de alifaalu minnu be mariŋ diinoo la kuwo la, i si a kata i ye a kuwo ɲiŋ jiibee ka a kuwo ɲiŋ taama, puru a bee si baŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, aniŋ a kuwo ɲiŋ a kana seŋ kotenke Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. A waaliyoo ɲiŋ sotota Tallinding fondinkeelu niŋ Hamadiyaalu le teema kabiriŋ alifa pare melti. Anduŋ i maŋ ɲaŋ na i la furee baadee la, itolu la baadee kootoo wo dinkiraa ɲiŋ to. Wo waaliyoo, wo le sababuta i dambaalu teema, a ye a tinna poliisoolu duŋ faŋo futata jee, wolu fanaŋ ye a kata baake puru ka fitinoo ɲiŋ dimbaa dubeŋ. A dimbaa ɲiŋ dubenta le, bari alifaa ɲiŋ miŋ be marariŋ presidentoo yaamaroo la diinoo la karoo la, a ko Supreme Islamic Council i si a kata ka a je i ye dimbaa ɲiŋ dubeŋ, i ye alifaalu kumandi aniŋ fondinkeelu minnu be wo dinkiraa ɲiŋ to, i ye sii, i ye taabuloo bula, i ye a kuwo ɲiŋ kacaa puru ka a je a si baŋ noo, a waaliyoo kana soto kotenke. Alifaa miŋ be siiriŋ Supreme Islamic Council la kuloo kaŋ, Mohamed Lamin Touré, a fanaŋ diyaamuta jee baake, a ko Isilaamu diinoo de, wo mu kayira diinoo le ti. a ye wo yitandi baake. Alhaji Ali Mbodj, a fanaŋ be Supreme Islamic Council jee le, a ye misilimoolu niŋ kirisitiyanoolu bee kumandi, a ko i se a kataŋ, i ye sabati baadiŋyaa niŋ kanunteyaa kono Gambiya bankoo kaŋ. Biriŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jubeeri ke, ɲiŋ kibaaroo doo duŋ fanaŋ ŋa miŋ bondi naa le Punch newspaper la kibaari kayitoo bala. Punch newspaper duŋ, wo le ye miŋ yitandi, i ka moo tomboŋ, ka jeki-jeki doroŋ ka moo bayi. I ko siyaata nuŋ baake Yaya Jammeh mansakundaa le. Bari mansakundaa kutoo saayiŋ miŋ siita, wolu ye ɲiŋ taboo taa le ko, dookuulaa wo dookuulaa be dookuwo ke kaŋ mansakundaa koto, i te jeki-jeki la doroŋ i ye i bayi, walla i te bo la i la suwo kono, i ye kayitoo dii i la, i ye a fo i ye seyi, i ko ɲiŋ kuu siifaalu niŋ a kuu koteŋolu wolu banta le kotenke. Ate ɲiŋ Gambiya bankoo kaŋ, i ko a maŋ taa ke la ko i ye a yitandi ɲaamiŋ. A kumakaŋo ɲiŋ duŋ faŋo miŋ ye a sada mansakundaa tooyaa la, wo keta minisita ti miŋ be marariŋ senoo la kuwolu jiibee la ɲiŋ Gambiya bankoo ye, jamaalu ka a fo a ye ko Umar Jallow, doolu si a fo a ye ko OJ Jallow. OJ Jallow a ye ɲiŋ yitandi baake, kabiriŋ a niŋ alifaalu minnu ka maamaŋ senoo la kuwolu sembentiyandoo la Gambiya bankoo kaŋ, a yitandi la jee. A yitandi ko de President Barrow la mansakundaa koto, a ko wo maŋ taa moo bayi la. A ko dookuulaalu ye saayiŋ, ali ye ali kunjiyo soto le saayiŋ. Wo le mu saayiŋ de, ali te sila la ali la dookuwo la karoo la, ko OJ duŋ ye a yitandi ɲaamiŋ. OJ ko niŋ i ye a je dookuulaalu minnu be dookuwo la mansakundaa koto, i buka i la dookuwo ke noo a ɲaama. A ko feŋ teŋ fo ɲiŋ bayiri jawoo, ka jeki-jeki doroŋ ka moo jiibee a la kuu ye kuu ye, walla i ye a koŋ doroŋ i ye a bayi. A ko ɲiŋ kuu siifaalu saayiŋ, wo banta Gambiya mansakundaa le, OJ ko wo banta le. OJ ko mansakundaa wo mansakundaa laata ko demokarasi be i bulu le, i ye hadamadiŋolu la ɲantoo tanka, anduŋ fanaŋ luwaalu be maraloo la. A ko ite maŋ ɲaŋ na ka civil servantsolu, wo le mu bankoo la dookuulaalu, ka wolu ke politicienolu ti, ka i ke jooraŋolu ti, minnu be politikoo ke la Gambiya bankoo kaŋ, a ko de, wo niŋ bankoo la dookuwo, a ko wolu maŋ ɲoo maa de. OJ ko, itolu politicienolu, itolu mu miira bondilaalu le ti, bari minnu ka dookuwo ke bankoo ye, wolu le ka dookuwo ɲiŋ ke. OJ duŋ ye wo yitandi, a ko duŋ wo dookuulaalu, wolu fanaŋ hakkiloo ɲanta tenkuŋ na le ka i la dookuwo ke noo a ɲaama, ate ɲiŋ Gambiya bankoo kaŋ. OJ Jallow ko, Yaya Jammeh ka wo ɲiŋ kuu siifaalu miŋ ke ko, Barrow mansakundaa wo ye wo kuwolu ɲiŋ, a be i bee bayi la le ka Gambiya bankoo kaŋ. OJ a ye wo yitandi baake, a yitandi ko a ɲiŋ kuu siifaa wo banta le saayiŋ, a ko mu taarikoolu ti Gambiya bankoo kaŋ. OJ ye dookuulaalu, a ye i dankendeyandi wo la kabiriŋ i benta, i kacaata kuu la miŋ be senoo yiriwandi la Gambiya bankoo kaŋ. Biriŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jubeeri ke kacaa doo la miŋ sotota His Excellency President Adama Barrow aniŋ bundaa miŋ be marariŋ dookuulaalu la kuwolu jiibee la Gambiya bankoo kaŋ, i ko i benta a la koridaa baa le to miŋ be Fajara saatee kono, i siita i kacaata kuu la miŋ be dendiŋ dookuulaalu la kuwo la Gambiya bankoo kaŋ. A beŋo ɲiŋ de, kacaa ɲiŋ a duuta baake i dambaalu teema. His Excellency President Barrow ko niŋ i ye a je Gambiya diŋolu kafuta ɲoo kaŋ i ye faliŋo ke, a ko i ye pareeriŋ ne puru ka a je demokarasi ye soto, aniŋ fanaŋ moolu se i la kunjiyo miŋ noo Gambiya bankoo kaŋ, aniŋ duŋ fanaŋ kuwolu bee si taa a ɲaama, kuwo kana nukuŋ, kuwo bee se laŋ kenema. A ye wo yitandi baake, aniŋ fanaŋ dookuulaalu ka i la kuwolu jiibee baake. A yitandi ko a keta a ye niikuyaa niŋ sunu baa ti, kabiriŋ a ye Gambiya dookuulaalu, wo le mu Gambiya mansakundaa la dookuulaalu, biriŋ a ye itolu la joo jiibee aniŋ private duŋ fanaŋ na bundaa, a naata ka a je ko de ɲiŋ kuwo ɲiŋ de, a niikuyaa niŋ a sunoo warata a fee baake. Barrow ko i la joo maŋ beteyaa, joo a maŋ beteyaa. A yitandi ko a la mansakundaa de, i ye fankoo miŋ taa, fanku lanjuriliŋ baa, i ye wo le taa nunto Yaya Jammeh bulu, bari i be a kata la baake puru ka a je dookuulaalu minnu bee be mansakundaa koto, i fanaŋ se i la kudee soto noo Gambiya bankoo kaŋ. Barrow duŋ ye wo dankendeyandi le de. A ko niŋ Ala sonda a be a kata la baake puru ka a je dookuulaalu fanaŋ se niidiyaa soto ate ɲiŋ Gambiya bankoo kaŋ. Barrow naata tenteŋ ka a yitandi ko mansakundaa miŋ be nuŋ jaŋ, i ko i ka naafuloo donto ɲiŋ private bank bulu le, wo le mu bankilu ti minnu be looriŋ Gambiya bankoo kaŋ. Aduŋ niŋ i be a donto la, i ka kaŋo miŋ dii wolu la, wo le mu ko i be joo le ke la, i be moolu le joo la minnu be dookuwo la mansakundaa koto. Bari ko niŋ itolu ye kodoo ɲiŋ taa, i ka wo dundi daamiŋ aniŋ ka dookuulaalu joo, wo mu saŋo niŋ bankoo le ti. I ye a yitandi ko Barrow ko wo ɲoŋ kuu siifaalu de, a ko wo be baŋ na, komiŋ kontaanoo duŋ faŋo warata a bulu, wo le mu bundaa miŋ be marariŋ wo ɲoŋ dookuu siifaalu la kuwolu jiibee la, wolu fanaŋ pareeta ka i tee siti ka a je ko i si kafu mansakundaa ma, i ye a dookuwo ke a ɲaama, ate ɲiŋ Gambiya bankoo kaŋ. A ko wo to duŋ de, wo kuwo ɲiŋ kaŋ a be i tentu la, a be i nimbaara la, ka a yitandi ɲaamiŋ a ko itolu mu politicienolu le ti, bari niŋ i ye moolu soto minnu ye a loŋ ko wolu mu technocrats le ti, wo le mu londitii baalu, wolu be i maakoyi la i la dookuwo kono le, ko a yitandi ɲaamiŋ. Biriŋ Barrow duŋ ye wo yitandi, i ko Alpha Bah, i ka a fo miŋ ye ko Pateh Jah. Pateh Jah duŋ, ate mu permanent secretary, Personnel Management Office. A fanaŋ diyaamuta baake. A ko mansakundaa kutoo de, i ye ɲiŋ ŋaniyoo niŋ lafoo soto puru ka a je, i ye dookuu bundaalu bee dedaa, i ye i tilindi niŋ siloo la, i ɲanta taama la ɲaamiŋ, ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. A ko wo te ke noo la niŋ itolu maŋ fenti puru ka taa ka moolu jiibee minnu be dookuwo la Gambia mansakundaa koto. A yitandi ko kabiriŋ itolu fentita ka taa ka a jiibee dookuulaalu minnu be mansakundaa koto, i ye a je ko doolu bi jee de, i be wolu joo kaŋ, wolu maŋ tara dookuwo ke kaŋ mansa ye, doolu duŋ faŋo bi jee, wolu beleta le faŋo, hani wo bee i be joo soto kaŋ. Wo ɲoŋ kuu siifaalu aniŋ kuu jamaalu, wolu le be ke kaŋ ate wo dinkiraa to, minnu ye a loŋ ko i bee niŋ luwaa parakasita le, ko wo ɲoŋ kuu siifaalu, i maŋ paree wolu le tente, wo le ye a tinna i taata ka kontiroo ke dookuulaalu minnu be dookuwo ke kaŋ mansakundaa koto, anduŋ alifaa ɲiŋ ko i ye wo dookuwo ɲiŋ duŋ faŋo bee ke le saayiŋ. I be a dookuwo ɲika la le ka a dii moolu la dookuwo tuta jee, wolu fanaŋ si i la dookuwo ke a ɲaama, ko i ye a yitandi ɲaamiŋ. Bari ko itolu ɲanta kuu wo kuu ke la, i ɲanta kisikisiri wo kisikisiri ke la, i ye wo duŋ faŋo bee ke le, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaamiŋ. Biriŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n si jiibeeri ke ɲiŋ doo fanaŋ na miŋ be dendiŋ jayiroo la dandulaa bee miŋ bota His Excellency bulu President Barrow, a ye miŋ futandi Bantala Banko moolu la. President Barrow de, i ko a ye Bantala Banko moolu, i ko a ye i tentu baake, a ye i jayi. A ko ɲiŋ bankoolu de, i meeta a kata la, i loota Gambia fee puru ka a je demokarasii si soto noo, marali kendoo si soto noo, fankoo duŋ fanaŋ si beteyaa, aniŋ kuu koteŋ jamaalu miŋ be yiriwaa niŋ ɲaatotaa samba la naŋ Gambia bankoo kaŋ. His Excellency President Barrow ko de, a ye wo moolu, a ko a ye i tentu baake, a ko a ye i jayi. A kumakaŋo ɲiŋ duŋ faŋo naata waati suruŋ koolaa, kabiriŋ alifaa doolu futata naŋ Gambia bankoo kaŋ, i niŋ a siita, i taabuloo bula, i kacaata. President Barrow duŋ naata ka ɲiŋ ɲoŋ jayiri siifaa dii le la, a beŋo ɲiŋ to, ko kibaaroolu ye a yitandi ɲaamiŋ. N baadiŋolu, hani bii ali be lamoyi kaŋ Star FM radio la 96.6, a felenti Serekunda Sare kono, Kombo Sillah Drive. Kombo Sillah Drive duŋ be KMC le, KMC duŋ be Gambia bankoo kaŋ, Gambia bankoo duŋ fele ali ye moo finduu tidiji karoo la. Niŋ i be moo noo, www.starfm.gm, niŋ i be Bantala bankoo kaŋ. N baadiŋolu, n si tenteŋ ŋa jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo duŋ fanaŋ na miŋ be dendiŋ UDP la, UDP, United Democratic Party, itolu mu party baa le ti miŋ be looriŋ Gambia bankoo kaŋ, i la buloo miŋ farasita Tallinding, wolu le duŋ fanaŋ ye i la niikuyaa niŋ i la sunoo futandi Tallinding niŋ Bundung Police Station na. Itolu duŋ ye wolu faŋo suutee ɲaa walla i ye taamanseeri kono aniŋ miŋ na i ɲanta UDP niŋ APRC teema, ate wo jooyee ɲiŋ to jee. I ye a yitandi ko UDP, i niŋ APRC la moolu, i ka waali le, waaliyo miŋ waatoo doo bi jee a ka dimi baake. A kuwo ɲiŋ keeriŋo koolaa duŋ, i ka a futandi ate wo police stationolu ma, miŋ buka Tallinding aniŋ Bundung Police Station. Bari i ɲanta dookuwo miŋ ke la jee ko i buka dookuwo ke a ɲaama, alifaalu minnu diyaamuta, minnu be patiyo ɲaato wo dinkiraa to, ko i ye a yitandi niikuyaa. Wo le ye a tinna itolu duŋ fanaŋ maŋ i deyi noo, i ye a safee, i ye a kii kibaari kayitoolu minnu bee be Gambia bankoo kaŋ, i ye a kii i ye jee le. Ntolu Star FM duŋ ye a taa Punch newspaper duŋ na kibaari kayitoo le bala. Bari a ye a yitandi ko de, UDP niŋ APRC, ko i maata ɲoo la baake, anduŋ a maaɲiŋ de, i ko a duuta baake. Anduŋ biriŋ wo duŋ keta, poliisoolu minnu be wo dinkiraa ɲiŋ to, Tallinding niŋ Bundung, i ko wolu laata APRC le kaŋ, anduŋ i ye wolu le faasaa fo itolu duŋ faŋo ye a suutee. APRC duŋ de, kabiriŋ Yaya Jammeh ye a gaɲee, i ko a boyita karte fayoo la Gambia bankoo kaŋ. Biriŋ wo to fo bii, alifaalu ko ɲiŋ APRC patiyo, ɲiŋ patiyo ɲiŋ de, i maŋ kayiroo dii i la, i maŋ kayiroo dii i la moolu duŋ fanaŋ na ate wo dinkiraa ɲiŋ to. APRC patiyo, i ko i ka i neŋ ne, i ka kumoolu dandulaalu bee le fo i ye, kumoolu miŋ ye a loŋ ko i be dimiriŋ, wo kumoolu bee i ko i ka muɲoo niŋ sabaroo taa. Bari APRC de, i la kuwo ɲiŋ, i ko a ka i dimi, i ko i la kuwo ɲiŋ, a be wajabi kaŋ baake, bayiri a maŋ mee nuŋ faŋ, i ko i ye moo doolu faŋo, i ye wolu barama le faŋ. Jamaa bi jee faŋ mulu ye a loŋ ko dindiŋolu le mu wolu ti, i ko i ye wolu duŋ faŋo bee barama, wo maŋ suŋ feŋ na, fo i la wo tilimbaliyaa, i ye miŋ ke la ate wo dinkiraa ɲiŋ to jee. I ye a yitandi ko ɲiŋ kuwo de, a ye niyo kuyaa baake. Aduŋ ɲiŋ kuwolu duŋ faŋo niŋ a bee keta, i ko i ka a ɲika le ka a samba ate wo police stationolu ɲiŋ to. Bari wo police stationolu ɲiŋ, i ɲanta ka a ke ɲaamiŋ, i ko i buka a ke wo ɲaama. I ye a yitandi ko APRC, kabiriŋ Yaya Jammeh be maraloo la ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, UDP bataa te bataa to i maŋ miŋ taki. Koleyaa te koleyaa to miŋ maŋ lee i kaŋ. Bari i ko hani wo bee i ye muɲoo niŋ sabaroo taa, i be Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Bari biriŋ Gambia bankoo kaŋ, biriŋ wo to fo bii, UDP niŋ APRC, wo dinkiraa ɲiŋ to, i ko i ka kuu baalu, i ka wolu le boyi i kaŋ. I ko doo nene keta nuŋ faŋo, Mayor Yankuba Koli la suwo kono. Mayor Yankuba Koli la wo dinkiraa ɲiŋ to de, i ko a keta nuŋ jee le, APRC la moolu taata i boyita UDP la moolu kaŋ. Fatimata Jawara duŋ fanaŋ kabiriŋ wo gaɲeeta dipiteyaa la, APRC la moolu taata i boyita Fatimata fanaŋ na moolu kaŋ kabiriŋ i ye a nominate puru a ye tambi ka dipiteyaa siraŋo ɲini Talinding wo tundoo ɲiŋ kaŋ jee. I ko APRC la moolu, i taata kotenke, i boyita i kaŋ. UDP, kabiriŋ i ye beŋo ke Latrikunda Sabiji constituency, i ye moo bee bendi, i taata Buffer Zone, i be jee, APRC naata boyi i kaŋ. Biriŋ i boyita i kaŋ, UDP la dindiŋo doolu bi jee, wolu ye baramoo soto. Baramoo miŋ ye a loŋ ko a be dimiriŋ baake. I ko biriŋ a kuwo ɲiŋ keta, UDP la alifaalu minnu be wo tundoo ɲiŋ kaŋ, i ko i ye a ɲika le i ye a samba be wo tundoo ɲiŋ kaŋ. Si fanaŋ ye a, i maŋ jana wo fanaŋ to, i maŋ naa daŋ wo la de. Kanifing Division, i futata jee nuŋ Fine Mbo Jabato. I ko ɲiŋ kuwo ke, juuraloolu ka ke, itolu buka kuu ke. Bari Barrow gaɲeeta doroŋ, APRC la moolu kumaasita ka kuu lee i kaŋ miŋ ye a loŋ ko kuu dimiriŋ baalu. Ko i muɲoo niŋ sabaroo bee daŋ dulaa taa le. Anduŋ i ko beŋo doo duŋ faŋo bi jee Yankuba Koli ye wo ke. Campaign platform wo le mu, i la moolu be daamiŋ, Yankuba Koli naata ka a fo i ye ko, i ye boyi UDP la moolu kaŋ, i ye i kelendi. I ye wo yitandi le de, Fatimata Jawara de, i ye wo yitandi baake ate wo press release ɲiŋ kono le. A yitandi ko ɲiŋ Bundung niŋ Talinding Station, moolu miŋ bi jee, i la ɲaatonkoolu, wolu be looriŋ Yaya Jammeh le fee de. I ko hani bii wolu be Yaya Jammeh, i be wo le kuŋolu bi jee, wolu le ye a yitandi. O nde Samba Jawo, i ko wo le mu OC ti, wo le mu officer in charge ti, officer miŋ be marariŋ Bundung na, i ko wo le be wo dinkiraa ɲiŋ to. Ɲiŋ Samba Jawo de, aniŋ OC Konta, i ko wolu bee i be APRC patiyo le kooma. I ko bayiri niŋ i ye a je itolu ye wo fo, kabiriŋ waaliyo keta nuŋ, Yaya Jammeh ko a te jii la, Barrow ko a be sii la, itolu ye APRC tiisaatoo, i ye wo le duŋ. I ko OC Konta aniŋ Samba Jawo, wolu ye APRC la tiisaatoo le duŋ, itolu ye a yitandi wo le ɲaama. I ye a yitandi ko de, a kuwo ɲiŋ i ko a siyaata le de saayiŋ. I ko a kuwo ɲiŋ ye i niyo kuyaa baake, woto kuwo ɲiŋ de, a ka taa ɲaamiŋ i ko a maŋ diyaa i ye, anduŋ i maŋ lafi a kuwo ɲiŋ na. UDP, i la patiyo, i la brancho, miŋ be Talinding, wolu le la niyo kuyaa niŋ i la sunoo, ko itolu ye a yitandi ɲaamiŋ. Biriŋ n bota wo to, n baadiŋolu, na miŋ be dendiŋ kendiŋo doo la, kendiŋo miŋ ye a loŋ ko, i ko i ye ate je le, a be laariŋ siloo kaŋ. Bari a yitandi ko a keta saatee doolu to miŋ be base, i ka a fo jee ko Alanghar. Alanghar duŋ de, a keta ɲiŋ teleŋ tambilaalu le, i ko a keta wolu to. A yitandi ko moolu le wulita, minnu be wo tundoo ɲiŋ kaŋ. Biriŋ i wulita, i bi taa kaŋ doroŋ, doolu naata furee ɲiŋ je laariŋ manadaa la. Biriŋ i ye furee ɲiŋ je, itolu fanaŋ maŋ naa kuu ke ko i ye a kata, i ye kumandiroo ke, i ye moolu kumandi, moolu ɲanta futa la ate wo dinkiraa ɲiŋ to. Bari janniŋ i ka wo moolu kumandi de, i ko baramoo be a bala le de. Baramoo ɲiŋ, i ko wo be a bala le. I naata ka poliisoolu kumandi, i ko kabiriŋ i ye wolu duŋ fanaŋ kumandi, wolu naa ate wo dinkiraa ɲiŋ to jee ka a jiibee. Bari i ko jamaalu subita miŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko de, motoo le ye a maa. Bari ate wo fondinkee ɲiŋ duŋ faŋo, jamaalu ko a la luulu fuloolu maŋ taŋo sii. I ko a la luulu fuloolu de, i maŋ taŋo sii, ko i ye a yitandi kibaari kayitoo bala ɲaamiŋ. Biriŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n si tenteŋ ŋa jiibee ka taa ɲiŋ kibaaroo doo fanaŋ na miŋ be dendiŋ nene maajoo doo la, moo si a fo ɲaamiŋ, bayiri biriŋ Gambia kutoo baa wuluuta, a wuluu, a maŋ ɲiiɲoŋo je de, maŋ ɲiiɲoŋo je de. Dindiŋo miŋ ye a loŋ ko a siyo be sanji 8, a siyo be sanji 8 le de. Anduŋ i ko a be class 2, wo le mu grade 2, i ko a be wo le to. Ɲiŋ dindiŋo ɲiŋ, fondinkee kamalliŋo de, karundiŋo miŋ siyo be sanji 22. I ko wo le sawunta a nooma. A taata niŋ palanteeroolu la de. A ɲoŋ moo haaɲiriŋo, a haaɲita le. I ko suutoo duutalaa le mu, a ye i batu, a naata sawuŋ. Kabiriŋ a sawunta palanteeroo la, a ye moo bee deyindi. Dindiŋo ɲiŋ de, a maŋ a la dindiŋyaa jiibee, a maŋ a la dooyaa jiibee, a ye denikoo le taa, denikoo bayiloo. I ko a ye denikoo le taa, a ye a ke a daa to. Kabiriŋ a ye a ke a daa to, dindiŋo maŋ wuuri noo. I ko a kata wo le ɲaama ka dindiŋo forcer, ka a laa ɲooyaa niŋ forcer kono la miŋ be dimindiŋ, wo naata sababu dindiŋo ɲiŋ duŋ faŋo la tooroo la. Biriŋ wo kuwo ɲiŋ keta doroŋ, maakaŋo kumata. I ko mulu bi jee suwo kono, wolu fanaŋ ye a kata puru ka naa ka a muta. Bari feeree kono doroŋ, a sawunta palanteeroo la, i ko a taata, i maŋ a muta noo. I ko jelu to mu, i naata ka dindiŋo ɲiŋ ɲika ka a samba Banjulundiŋ lopitaanoo to. I ko i ye dindiŋo ɲiŋ samba wo le to, kabiriŋ i ye a samba jee, i naata ka a kankulaa ko dindiŋo ɲiŋ a banta le. Wo le mu dindiŋo ɲiŋ a faata le. Ko itolu duŋ ye a yitandi kibaari kayitoo bala ɲaamiŋ. Kibaaroolu duŋ naata tenteŋ ka a yitandi dindiŋo ɲiŋ, i ko kabiriŋ ate duŋ faata, a niikuyaa niŋ sunoo, siiɲoolu niŋ baadiŋolu, i ka a sita baake ate wo dinkiraa ɲiŋ doo muta noo, kumboo be keriŋ. Bari alifaa doolu fanaŋ bi jee wolu, kabiriŋ ɲiŋ Daily Observer la kibaari kayitoo be kacaa kaŋ, i ye miŋ yitandi wo le mu ko i ɲanta ka a kata, i ye ate ɲiŋ fondinkee ɲiŋ muta, i ye a muta, i ye a samba luwaa ɲaatiliŋo la. Bayiri i ko ate ye ɲiŋ miŋ ke teŋ, tilimbaliyaa baa, tawunteeyaa baa, dindiŋo miŋ siyo be sanji 8, ka a forcer ka a londi kee la, miŋ nene maŋ ke loŋ, i ko wo duŋ de, a maŋ ke kabiriŋ faliŋo keta ate ɲiŋ Gambiya bankoo kaŋ. I ko wo to duŋ i be a fo la Dukaree si a kata, i ye i bulu laa a kaŋ, i ye a samba luwaa ɲaatiliŋo la. Niŋ luwaa duŋ fanaŋ niŋ a boyita, luwaa duŋ fanaŋ si a tilindi siloo la. Bayiri i ko a ye miŋ ke, a maŋ ke kuu ti miŋ niŋ luwaa niŋ saratoolu taata. Daily Observer ko i niŋ PRO, Gambia Police Force ye a kata le puru i niŋ a ye diyaamu, bari i niŋ a maŋ ɲoo moyi noo, i ko i niŋ a maŋ ɲoo moyi noo wo dinkiraa ɲiŋ to jee, ko itolu duŋ ye a yitandi kibaari kayitoo bala ɲaamiŋ. Biriŋ bota wo to, Sir Jibril K. Bailo, Sir Jibril K. ate ɲiŋ kibaaroo la miŋ be dendiŋ Lawyer Edu Gomez la. Lawyer Edu Gomez, i ko i ye ate le samba nuŋ kiitiyo ɲaatiliŋo la. Ate ɲiŋ Lawyer Edu Gomez, i ko niŋ i ye a je i ye a samba kiitiyo ɲaatiliŋo la, i ko ate ye kuu le ke nuŋ kabiriŋ Yaya Jammeh be siiriŋ nuŋ Gambiya bankoo kaŋ. Fafa Ceesay, i ko wo le ye kodoo dii a la nuŋ puru a si loo a ye, a ye kiitiyo doo ke a ye Gambiya bankoo kaŋ, bari i ko ate maŋ wo kiitiyo ɲiŋ, a maŋ a ke. A maŋ kiitiyo ɲiŋ ke ko a ɲanta a ke la ɲaamiŋ. Wo waaliyo ɲiŋ wo le dunta i teema nuŋ, i taata kiiti buŋo to. Bari saayiŋ miŋ finta kibaari kayitoo bala, i ye ɲoo moyi le kabiriŋ i dunta baadiŋ buŋ. Kiiti buŋo de, wo maŋ kuu totee noo jee. Bari biriŋ i dunta baadiŋ buŋ to, i naata kacaa, i ye ɲoo moyi i dambaalu teema. N baadiŋolu, n be loo la jaŋ ne foloo, ŋa ali tentu ka ali jayi, ŋa taa niŋ kankulaaroolu la, niŋ waatoo ye n so daamiŋ doroŋ, n se tenteŋ. Subscribe to Banjul TV for more news in every day. I se wo nomba ɲiŋ kumandi ŋa miŋ dii ali la. Ɲiŋ doo fanaŋ mu dindiŋ fililiŋo doolu ti, i ka a fo miŋ ye ko Fatimata Jallow aniŋ Aji Fatou Sedi. Ɲinnu bee bota Latrikunda Sabiji le, i la wuluulaalu ko de, i niyo be kuyaariŋ baake, kaatu ɲinnu filita le kabiriŋ kunuŋ, kabiriŋ teneŋ luŋo faŋ, i ko i filita i ɲaa maŋ i je. Dukare i la wuluulaalu ko, Aji Fatou wo be sanji 6 le, anduŋ a ka diyaamu le de, a ka kumoolu fo noo le. A ko moo wo moo ye a je, i si a kata Dukare, i ye a samba naŋ Star FM jaŋ, walla i si nomba kumandi ɲaato, n be wo dii la ali la le. I ko ɲiŋ dindiŋolu ɲiŋ de, i la moo doo wo le ye i kii, i ka a fo miŋ ye ko Jara Ceesay, wo le ye i kii nuŋ Latrikunda marisee to. Kabiriŋ itolu taata Latrikunda marisee to, hani fo bii i maŋ muruŋ suwo kono. Dukare moo wo moo ye a je, i si ɲiŋ nombalu taa i ye i kumandi a la. 7715129, 7715129, 7565436, 7565436. Moo wo moo ye a je, Dukare i si a kata, i ye a samba wuluulaalu ɲiŋ ye. Ɲiŋ doo fanaŋ mu saŋa kankulaaroolu ti. Konto kolansi na.